الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم هو درس لا كونجيغيزون من سلسلة l'évaluation et remédiation unité 4 mes apprentissages en français 6e année primaire 6e année de l'enseignement primaire السادس ابتدائي صفحة 128. Activité d'évaluation. Je m'évalue. Donne l'infinitif et le groupe de chaque verbe en gras. واخا ما تيبانش هاد الفيرب en gras ولكن هذا verbe en gras. Il a besoin de ses gants pour désinfecter la plaie. محتاج القفازات، يعني دوك الليقات القفازات باش يطهر الجرح ديالو. Et là c'est quoi? أنا قلت l'infinitif يعني le verbe avoir au présent. Nous offrons des médicaments ou des munis. هنا يعني nous offrons تنقدموا. شنو هما؟ تنقدموا الأدوية لمن؟ شكون هما اللي ديميني؟ هما المحرومون. نقدم الأدوية للمحرومين، يعني اللي ما عندهمش، فقراء إلى غير ذلك. Le verbe c'est offrir. Offrir. C'est elle lui souhaite un bon rétablissement. قلنا البارح، قلنا في هذا الفيديو السابق بأن rétablissement يعني الشفاء. هنا يتمنون له الشفاء العاجل. souhaite هذا هو le verbe en gras. donc souhaiter. Souhaiter. هنا pour quelle raison faut-il être propre? Pour quelle raison faut-il être propre؟ يعني لأي أسباب، هنا الجمع، أو ما هي الأسباب التي يجب أن تكون نظيفا؟ لأي أسباب يجب أن تكون نظيفا، أو ما هي الأسباب التي تجعلك تكون نظيفا؟ هنا faut. شنو هو le verbe faut؟ et faut c'est le verbe falloir. C'est un verbe du troisième groupe. Le verbe falloir se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Ok? هذو معلومات مرة نزيدوهم في خلال التمارين أو خلال الدرس. هنايا نسينا ما درناش لي جروب دو شاك فيرب. دونك هنا avoir بعدا c'est un auxiliaire مساعد تتصرف مع أفعال أخرى، ممكن تتصرف بوحدو. offrir troisième groupe, souhaiter premier groupe, falloir troisième groupe. Tu agis convenablement contre l'épidémie. Le verbe c'est le verbe agir. Agir, troisième groupe. F, votre régime est strict. Vous perdez beaucoup de poids. هنا c'est le verbe être. هو هنا الأولاني. علاش دارو هاد سلاش؟ كاين perdre وكاين اي. c'est le verbe être. اش يكون auxiliaire. هنا perdre اش يكون؟ يعني perdre troisième groupe. G, on suit les consignes du médecin à la lettre. C'est le verbe هنا هو suit. هنا donc suivre. C'est troisième groupe. Conjugue les verbes au conditionnel présent. A. Si tu n'étais pas gourmande, tu ne être pas malade. être فاش في conditionnel présent. Donc si tu n'étais pas gourmande, tu ne le verbe être au conditionnel présent, tu
هاهي حيت كاينة تونه دونك سوغي نكتب هادي سي تو نيتي با كومون تو نو سوغي نديرها هنا يعني كاين واحد الجمل قبل منها نوصلها ديال بين قوسين نحيد اتر وندير بلاصة سوغي با مالاد اوكي بي être vous disponible demain يعني seriez-vous واش غادي تكون غدا موجود وعلاش غدا غادي تكون disponible يعني واش ممكن تكون غدا واجد تقضي معايا على الغرض او لا او لا دونك seriez-vous هنا vous هاد seriez وفق vous le verbe avec les terminaisons كيف قلنا في الدرس نتاع l'imparfait si nous faisions plus d'efforts ne préserver entre parenthèses notre santé يعني le préserver selon le pronom personnel فاش في الكونديسيونيل غادي ندير préserverions préserverions terminaison تاع l'imparfait مع le verbe اللي هو فلان مع le verbe اللي هو premier groupe préserverions نتمنى والله تكونوا تيبان لكم الكتابة مزيان préserverions classe les verbes suivants la deuxième étape je consolide mes acquis classe les verbes suivants selon leur groupe هاد الأفعال هادو اش غادي نديرلهم نضمهم اولا نحطوهم selon leur groupe au présent et au conditionnel avec un pronom de ton choix نقبطو هاد البرونون اللي بغينا فهمنا ونصرفو كل فيه في البريزون selon هذاك لو برونون وفي الكونديسيونيل بريزون مثلا سي لو فيرب être هنايا auxiliaire سي ان auxiliaire ها حطيتو هنا نحط البرونون اللي قالو يعني مثلا je suis هذا في البريزون je serai فاش في الكونديسيونيل نمشيو لاش guérir هذا بعدا برومي جروب guérir ماشي برومي جروب transformer مزيان على transformer برومي جروب transformer اش je transforme نديرو في je transforme في conditionnel présent je transformerai je transformerai à la fin les terminaisons selon le pronom تاع l'imparfait yes اوكي هذا الاولاني نشوف واش كاين شي فيرب اخر في البرومي جروب كاين في هاد الافعال شونطي ها هو شونطي نصرفوه فاش في شي برونون اخر من غير جو مثلا واش نديرو ال شونط مثلا ولا تي نتبعو تاع تي شونط اس على فان مع اس ان tu chantes هنا ما كاينش شي فيرب اخر نو tu chanterais قلنا ها الاصل هو تنزيدو عليه terminaison ديال l'imparfait اللي تتلائم لو برونون بيرسونيل tu نمشيو ل guérir je guéris في البريزون نشوفو je guérirai هذا في الكونديسيونيل شحال بقى لنا قلنا لو فيرب اتر دوزناه guérir دوزناه transformer دوزناه chanter بقات لنا prendre c'est un groupe de troisième يعني c'est un verbe de troisième groupe اللي هو prendre نشوفو اش نشوفو ملي ما ذكرناش هنا ما كاين جو كاينه tu ما عاودت درت هنا جو نشوفو مثلا في نو كاينه prendre كاينه nous prenons
Nous prenons. هذا في البريزون. أرى نشوفو في الكونديسيون بريزون. Nous prendrions. Nous prendrions. Grille de taux évaluation. J'ai donné l'infinitif et j'ai précisé le groupe de chaque verbe. أي في التمرين الأول. J'ai conjugué les verbes au conditionnel. Oui, احنا conjuguéناهم صرفناهم. J'ai classé les verbes et je les ai conjugués au présent avec les pronoms personnels indiqués. Oui. لنا لقاء في درس مقبل بإذن الله عز وجل. لا تنسوا كما عودناكم الاشتراك في القناة وتفعيل جرس والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. المرجو وضع التعليقات والملاحظات في خانة التعليقات لنعرف مدى جودة المحتوى ولنحسن كذلك منه. تحياتي للجميع وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.